Che, Nico, ¿sabes que hay un cliente que dice que no le enfría el aire y que encima siente olor raro? ¿Olor raro? ¿Le limpiaron la auto este año o piensa que es decoración? ¿Puta? La unidad de tratamiento de aire, ¿no? Exacto, ese artefacto que filtra el aire, que lo calienta o lo enfría, y que si no se limpian los filtros va a terminar haciendo más ruido que filtrar el aire. Claro, y después se quejan de la factura de luz, ¿no? Y la pobre Uta laburando como compresor en verano. Tal cual, filtro sucio, mayor consumo y menos aire que se filtre. Bueno, voy a decirle que limpien los filtros, porque si no se van a enfermar con el aire. ¿Es eso? Le ponemos un currículum en el filtro y que se busque otro trabajo.